Halo teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi tentang Bank Danamon, yaitu biaya ganti kartu ATM Bank Danamon, baik itu karena hilang, rusak, atau tertelan mesin ATM. Oke, langsung saja. Biaya penggantian kartu ATM Bank Danamon adalah sebagai berikut. Pertama, karena ditelan mesin ATM, biayanya adalah gratis, ditambah biaya Rp6.000 untuk materai. Kemudian yang kedua, karena hilang atau dicuri, biayanya adalah Rp25.000, ditambah Rp6.000 untuk biaya materai. Kemudian karena hilang atau salah PIN, biayanya adalah Rp25.000. Dan sewaktu-waktu kebijakan tersebut bisa berubah. Untuk memastikan apakah ada perubahan kebijakan atau tidak, silahkan hubungi pihak Bank Danamon. Baik, cukup sekian dan terima kasih.